Anto mi a learn ku hopi hende ta one handshake away. Instead ku nos ta riba aki, it's smaller. Significa ku hende ku konosé hende aki, konosé hende aki, konosé hende aki. Which means e opportunity tambe ta dor di konosé esaki, dor di konosé esaki, dor di konosé esaki. Anto bo ta notice den e kring ei kon hopi bia tambe no ta konosé otro gewoon na kroeg. Tin opportunities one handshake away ta gewoon the people you know, letterlijk. Bo ta comprende, bo ta kuminsá comprende vriendjes politiek tambe tin mas tantu. Ku unconsciously nos tur ta hasié. Technically nos tur ta hasié. No, si nos hasié un tiki mas, por ta. Probably. Sí, Kòrsou ta draai riba koi. I feel we need to do it more, but also we need to do it less. Bo sa kiko? Like, we need to do it un tiki mas responsabel. Anto e one, e parte honesto ta, laga nos hasié mas tantu pa nos mes, anto make sure ku no pasa ku otro hende. That's really what we're trying to say. Anto plus, also, like, bo sa, si ta vriendjes politiek, pero wak skill level tambe. Bo sa kon? Like, Ideally, si. No wak djis effect ku ta bo bro. Bo sa kon, Laga like, nos tin some kind of meritocracy. Si, no. Sí, Bo sa pero kon, tambe like, ta mi bro. Shit gotta make sense, si. No, pero it gotta make sense though. Like, Si. si bo bro no ta bon den verf kas, mi no ta bay, like, mi no ta bay lag'é verf un hende su kas. Like, why? Pero si bo no duna e oportunidad, kon e ta get better? No, si mi sa ku mi bro no ke verf kas, Ah, ja, anto e oké. no ta bon den dje, Mi no pero ta- gewoon e ke sèn, ban traha sèn otro manera. Mi ta laga bo verf otro hende su kas. Anyway, we Si. Angel. No, esei ta di mi.